Á 1500 smita eru rakin beint til tveggja hópsýkinga á höfuðborgarsvæðinu. Meira en 1500 hafa veikst í þriðju bylgju faraldursins. 88 greindust innanlands í gær. Á 10. mánuði atvinnuleysis missir maður svolítið vonina, segir kona á þrítugsaldri. Hún sækir 15 störf á mánuði, en það er ekkert að hafa og hún finnur starfsorkuna minnka. Víða í Evrópu eru hertar aðgerðir vegna COVID-19. 116 létust úr sjúkdómnum síðasta sólarhringin í Póllandi og hafa aldrei verið fleiri. Íslenskt nýsköpunarfyrirtæki hefur þróað nef og munnúða gegn COVID-19. Hann hefur verið í prófunum á Landspítalanum og á að drepa veiruna þegar hún berst í öndunarfærin og hindra sýkingu. Samherji og Norðurál hafa undirritað viljayfirlýsingu möguleg kaup Samherja á eignum álfélagsins í Helguvík, en hugmyndin að koma þar á laggirnar laxeldi. Gott kvöld. Hægt að reykja 235 smit til hópsýkingar á líkamsræktarstöða á höfuðborgarsvæðinu. Flestir smitast af sínum nánustu og lítið tilviljunarkennd smit. Í þriðju bylgju faraldursins sem hófst fyrir mánuði hafa meira en 1500 greinst með veiruna. Smitin hafa nánast eingöngu verið á höfuðborgarsvæðinu. Langflest smit og afleitt smit út frá hópsýkingu á hnefaleikastöð í Kópavogi. Samtals hafa minnst 235 smit verið rakin til hennar. Fimmtudaginn 1. október greindist iðkandi í hnefaleikastöðinni með veiruna eftir að hafa stundað æfingar í húsnæði félagsins. Fimm dögum síðar höfðu 20 smit verið rakin til þess, bæði hjá iðkandum félagsins og öðrum sem höfðu verið í návígi við þá. Daginn eftir höfðu á 6. tug smita verið rakin þangað. Sá fjöldi hefur næstum fjórfaldast á einni viku. Alls smituðust 55 inni á stöðinni. Þaðan dreifði veiran sér áfram og hefur komið af stað að minnstakosti 5 minni hópsýkingum. Næst stærsta hópsýkingin telur 219 einstaklinga. Þar smituðust að minnstakosti 45 á skemmtistaði miðbæði Reykjavíkur, sem aftur smituðu 174 aðra. Út frá þessu hafa farið af stað 5 minni hópsýkingar, meðal annars í skólum og leikskólum. Auk þess að minnstakosti 10 aðrar hópsýkingar þar sem 30-50 manns hafa smitast víðsvegar höfuðborgarsvæðið. Svo útsetning sem átti sér stað þarna helgina í miðbænum, sem tengist skemmtistöðum. Það var náttúrulega upphæfið að þessari bylgju raun og veru. Líklega þetta mest dropasmit. Eitthvað getur verið svona snertismit, en oftast þetta svona einhverju þá í þessum gögnum sem við sjáum að þetta séu samverkandi þættir. Flestir smitast af sínum nánustu, fjölskyldu, vinum eða vinnufélögum. Hvort það sem það bar, skemmtistaður, fermingaveisla, en það sem fólk kemur saman, það getur orðið mikil útsetning. Það eru þessi stóru hópar sem við sjáum myndast. Tilviljunarkennd smit kringum verslun og þjónustu erum við ekki að sjá. 88 greindust innanlands í gær. Helmingur þeirra var í sóttkví. Sóttvarnalæknir gerir ráð fyrir að skila minnisblaði til heilbrigðisráðherra á morgun með tillögum næstu skref í sóttvarnaaðgerðum. Óvíst hvort aðgerðir verði hertar enn frekar, en hann segir að minnstakosti ekki virðast tímabært að slaka á takmörkunum. Kórnuverufaraldurinn hefur litað allt íþróttalíf. Á Laugardalsvelli fer nú fram leikur karla landsliðsins í fótbolta gegn Belgum. Við mjög svo óvenjulegur aðstæður eða hvað, Gunnar Birgisson? Já, það má heldur betur segja það að þessi íþróttaviðburður sem hér fer fram fyrir aftan mig sé að fara fram við vægasagt skrautlegar aðstæður. En hér fyrir aftan mig eru 22 leikmenn plus starfslið og varamenna sjálfsögðu sem eru allir í svokallari bublu. En bublan virkar þannig að þú færðir raun og vera að gera lítið annað heldur en að vera á afmörkuðu svæði á hótelinu og svo spila og æfa knattspyrnu. Nú þrátt fyrir allar þessar takmarkanir að þá kom upp smit í íslenska landsliðshópnum í gær, nánar tiltekið í starfsliðinu og allt starfsliðið þar að leiðandi sent í sóttkví. Nú í starfsliðinu eru Freyr Alexandersson aðstoðarþjálfari og Erik Hamren aðalþjálfari liðsins og þeir stýra liðinu úr glerbúri. Og niður á hlaupabraut erum við svo með Davíð Snorra Jónsson og Arnar Þór Viðarsson sem að koma skilaboðunum áleiðis. Nú flækjustigið verður ennþá meira því að Arnar Þór Viðarsson nýkominn heim frá Luxemborg þar sem að undir 21 árs liði sem hann þjálfar spilaði í gær og vann 2-0 sigur og þannig að það því ýmis flækjustig. Nú í stúkunni erum við með 60 stuðnismenn 12-unar stuðnismannasveit landsliðsins sem allir bera grímur og halda síðan 2 metra fjarlægð sín á milli.
En stemmingin hér er vægasagt góð því að Ísland var rétt í þessu að jafna og staðan því 1-1 hérðan af Laugardalsvelli en nánari umfjöllun á leikinn býður íþróttafrétta. Takk fyrir þetta Gunnar. Aðeins 87 nýjar íbúðir hafa verið seldar á höfuðborgarsvæðinu fyrstu 8 mánuði ársins sem uppfylla skilyrði hlutdeildarlán samkvæmt drögum að reglugerð. Talan frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun sem sagði hins vegar í minnisblaði á mánudaginn að þar væru samtals 220. Íbúðarnar í fjölbýlishúsunum í Gufunesi sem félagsmálaráðherra tók skópustunguna í gær verða mjög litlar og eiga henta vel ungu fólki eða þeim sem að kaupa sína fyrstu íbúð. Verð íbúðana frá 19 og upp í 36,5 milljón og þar stærstu 4 herbergja. Engir gangar í íbúðunum til að spara pláss og eitt herbergi stúkað af með rennihurðum. Þannig verður 3 herbergi íbúða aðeins 55,5 fermetri og á hún að kosta 31,3 milljónir króna. Hlutdeildarlánin eru þannig að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun lánar þeim sem uppfylla skilyrði 20% af kaupverðinu og hvorki þarf að greiða því láni vextin í afborganir. Í sjónvarsfréttum helgina kom fram að erfitt væri að finna nýjar íbúð til sölu á höfuðborgarsvæðinu sem rúmuðust innan skilyrða reglugerðardraganna. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun hefur tekið saman tölur fjölda nýrra íbúða á höfuðborgarsvæðinu sem seldar hafa verið fyrstu 8 mánuði ársins og uppfylla skilyrðin. Þær eru ekki margar eða 87 talsins. 4 stúdíóíbúðir hafa selst, 7 íbúðir með einu svefnabergi alltaf 60 fermetrar, 23 íbúðir 61-70 fermetrar með einu svefnabergi, 12 alltaf 80 fermetrar með tveimur svefnabergjum, 29 81-90 fermetrar með tveimur svefnabergjum, 12 íbúðir 91-100 fermetrar með þremur svefnabergjum en engin íbúð með 4 svefnabergjum undir 110 fermetrum. Í minnisblaði Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar sem lagt var fram á fundi velferðarnefndar Alþingis á mánudaginn drauginn kom hins vegar fram að 220 nýjar íbúður hefðu verið seldar á höfuðborgarsvæðinu sem uppfylltu verð og stærðarmörk sem krafa væri gerð Talan 220 töluvert hærri en talan 87, munar þar 250%. Munurinn vegna þess að í minnisblaðinu sem lagt var fyrir þingmennana var ekki reiknað með kröfum fjölda svefnherbergja. Annars staðar á landinu líka munur frá því sem stendur í minnisblaðinu en ekki eins mikill endar íbúð að vera lægra þar. Í nágranna sveitarfélögum höfuðborgarsvæðisins og á Akureyri voru seldar 160 íbúðir sem uppfylltu skilyrðin og annars staðar 28 nýjar íbúðir. Kona á þrítugsaldri finnur fyrir minnkandi starfsorku eftir að hafa verið 10 mánuði atvinnulaus í faraldrinum. 5,000 manns glíma nú við langtíma atvinnuleysi, nærri jafnmargir eru atvinnulausir undir 30. Ingibjörg Andrea Hallgrímsdóttir er 27 ára viðskiptafræðingur. Hún búin að vera atvinnulaus í 10 mánuði. Þetta mjög þreytandi og maður svona svolítið missir vonina bara með að fá vinnu og vita í rauninni ekkert hvenar maður fer aftur að vinna. Allir sparnar upp urinn í rauninni. Það er erfitt en samt eitthvað æðrileysi sem farið að kikka inn. Horfurnar eru ekki góðar. Tæplega 18.500 voru atvinnulaus í lok september og yfir 3.000 á skertu starfshlutfalli. 5.000 hafa verið atvinnulaus lengur en 6 mánuði. Það er svo ótrúlega margt fólk að sækja sömu stöðuna þannig að jafnvel þó eitt og eitt starf detti inn. Þá er bara, fara margir svar fyrir mörgum mánum setna þessi búið að ráða í stöðuna. Elín Lára Reynisdóttir nýútskrifaður íþróttafræðingur. Henni hefur verið sagt upp tvisvar síðan að faraldurinn hófst. Ég held líka að það taki bara svolítið á andlega varandi þetta að maður svolítið fastur í einhverju svona millibilstandi, þú ert einhvern veginn ekkert að færast fram á við og maður er kannski ekkert endilega að færast aftur en þú ert einhvern veginn ekkert að fara áfram í lífinu. Og þá er svolítið mikilvægt að passa að í rauninni bara dragast ekki allir niður. Elínu finnst mikilvægt að halda rútínu en segir erfitt að geta ekki stundað íþróttir í hertum samkomutakmörkunum. Svo finnst manni líka asnalegt að vera kvarta því að það er fullt af fólki sem er að díla við miklu, miklu verra. Ég hef kannski ekki áhyggjur svona ykkur efnislegar en ég er bara svolítið föst. Þetta er svona eins og að lifa í Groundhog Day. Bara vaknar og gerir saman hlutin aftur og aftur og stela bara bíða eftir að dagann klárist. Ingibjörgu finnst hún lenda á milli skips og bryggju. Hún með reynslu en ekki nægilega mikla og stundum þvælist háskólaprófið fyrir og hún talin of menntuð fyrir starfið. Hún sækir alltaf 15 störf á mánuði. Svo stundum er það bara eitthvað umönnunarstarfið eitthvað sem að
ég veit að er ekki eitthvað sem ég vil vera í til lengdar, bara til þess að koma sér út úr þessu, af því að ég finn líka alveg bara maður þú veist, einhvern veginn svona þolmörkin fyrir því að hafa eitthvað að gera eru bara strax orðin miklu lægri. Hún að taka nokkrar einingar í háskóla en finnur að starfsorkan hefur minkað. Og ég finn það bara, þú veist, ég hef alveg verið að vinna og að verið í háskóla og í fleira svona dótiríu og það hefur bara verið allt í lagi. En núna finn ég bara 10 einingar í háskóla, ég bara þolir alveg dottið niður og það miklu erfiðara að halda í við það heldur en það var til þess að ég voru vinnumarkaði. Já, langtíma atvinnuleysi getur verið lýjandi eins og kom fram í fréttinni, en hvaða áhrif hefur það nákvæmlega, Vigdís? Það mjög erfitt fyrir fólk að vera atvinnulaust í mjög langa tíma og það getur bara haft mjög vond áhrif bæði líkamlega og andlega og það hafa rannsóknir sýnt okkur og líka reynsla og við verðum alveg vör við þetta hjá Virk að þegar fólk er búið að vera lengi frá vinnumarkaði að þá hefur það mjög slæm áhrif, þess að vinnan okkur svo mikilvæg. Þannig að í þessum aðstæðum þá er svo mikilvægt að fólk hugi að vinnugetu sinni, að viðhalda henni og í raun og vera viðhalda líka bara andlegri og líkamlegri heilsu vegna þess að það ekkit sjálfsagt á við svona aðstæður að halda henni. Þannig að þetta þarf að hugsa og menn þurfa að hafa þetta í hug og gera eitthvað. Og hvað ráðleggið þið að fólk geri? Við ráðleggjum að fólk búi sér raun og verið til dagsplan og búi sér til rútinu, skipuleggi daginn sinn og seti inn í hann hreyfingu og líka einhverja skemmtilega hlut og eitthvað það sem að fólk nýtur sína við að gera. Og ég get bara bent bara sem, til leiðbendingar að þá erum við með síðu sem heitir velvirk.is og þar er að finna alveg ógreini af leiðbendingum, verkfærum, tækjum og tólum fyrir fólk í þessari stöðu sem það getur nota til að hjálpa sér við að skipuleggja daginn og við að efla bæði líkamlega og andlega heilsu. Við erum líka með til dæmis á virk.is sérstaka undir síðu sem heitir aftur til vinnu sem að leiðir fólk í gegnum undirbúning fyrir atvinnu við töl og það gagnvirk síða. Þannig að það ýmislegt hægt að gera. Auk þess í okkar samfélagi þá mikið til af úrræðum sem að kosta jafnvel sko, mjög lítið og ekki neitt. Það sem fólk getur leita til. Finnið þið fyrir þessu aukna atvinnuleysi hjá virk? Það er stanslaust flæði inn til okkar, en við eigum kannski eftir að sjá það meira eftir sem kreppan líður á langinn. Og þá tölum við að reynslu vegna þessi í fyrri kreppu að þá fó flæði fyrst að aukast inn til okkar talsvert eftir að fyrsta áfallið gekk yfir. Eins og það er ekki sama sem að milli þess að vera atvinnulaus og missa heilsuna, en það getur gerst í lengri tíma litið. Að þá þurfi fólk að koma í endurhæfingu. En ég vil bara hvetja alla til þess að huga að heilsunni til þess að koma í veg fyrir að fólk þurfi á starfsendurhæfingu að halda og fólk haldi vinnugetunni. Kæra þakki fyrir þetta, Vigdís, og við ætlum að halda áfram fjallum þessi mál næstu daga en kveðjum héðan í bili. Takk fyrir þetta, Hólmfríður Dagný. 116 létust úr COVID-19 í Póllandi síðasta sólarhringinn og hafa aldrei verið fleiri. Víða í Evrópu verið að grípa til hertra aðgerða vegna veirunnar. Í Rússlandi eru uppi áhyggjur af því að fólk fari ekki eftir sóttvarnarreglum. Í aðildarríkjum Evrópusambandsins fjölgar smitum einna mest á Spáni þessa dagana. Reglur hafa verið hertar í Katalóníu og þar verður börum og veitingastöðum gert að hafa lokað næstu 2 vikur. Þá fólk eindregið hvatt til að halda sig heima. Héraðsstjórinn sagði í dag að aðgerðirnar væru nauðsynlegar til að reyna koma í veg fyrir að grípa þyrti til útgöngubanns. Aðgerðunum var mótmælt í dag. Seguramente será la ruina de la empresa y de muchas de ellas. Barcelona es un lugar que vive del turismo, que vive de la hostelería. Para nosotros es muy importante. Es como una cultura ya y todo se está yendo. Í Póllandi hefur smitum fjölgað mikið og voru 6500 smit greind síðasta sólarhringin. Dauðsföllin voru 116 og hafa ekki verið jafnmörg þar í landi á einum degi í faraldrinum. Rauð viðvörun í gildi á nokkrum svæðum og til skoðunar að svo verði víðar, þar á meðal í höfuborginni Varsjá. Rúmlega 14.000 smit voru greind í Rússlandi síðasta sólarhringin og hafa aldrei verið fleiri. Skylt að vera með grímu og hanska í almenningssamgöngum, en síðan í maí hafa 96.000 manns í Moskvu fengið sekt fyrir að fara ekki eftir þeim reglum. Línni, к сожалению, не все выполняет те рекомендации, которые предписаны. И вот, конечно же, поведение населения
до периода, когда мы сформируем четко весь популяционный иммунитет, конечно же, необходимо держать в формате соблюдения этих правил. Og við þetta má bæta að Emmanuel Macron, forseti Frakklands, tilkynnti í ávarpi nú fyrir stundu að frá og með laugardegi verði í gildi útgöngubann í París og átta öðrum borgum. Bannið gildir frá klukkan 9 að kvöldi til 6 að morgni næstu fjórar vikur. Fyrirtækið Kerecis hefur þróað nef og munnúða gegn COVID-19. Hann á að nýtast sem hluti af persónulegum sóttvörnum, en rannsóknir sína að hann drepi 99,97% verunar. Varan byggir á tækni sem kallast Viruxal og hefur hingað til nýst í sára úða sem Kerecis framleiðir. Hann notaður á sjúkrastofnunum til þess að græða sár og koma í veg fyrir sýkingar. Þegar neyðar ástand skapaðist á Ítalíu vegna COVID-19 í vor, brugðu læknar á það ráð að nota sára úðan á háls og munn sjúklinga sem höfðu byrjunar einkenni COVID-19. Það reyndist vel. Hugmyndin að ef maður vill auka vörn, ef maður að fara út á borða, fara í rútu, flugvél, að þá getur maður úðaðis í nefið að munnin og myndi þetta þessa auka vörn. Munn og nefúðin fer nú í sölu í apotekum hér á landi. Stemt á alþjóðlegan markað á næstu mánuðum. Úðin á að nýta sem fyrirbyggjandi vörn gegn COVID-19 verunni. Þótt að hann sé notaður þá þýðir það ekki að sleppa í öðrum persónulegum sóttvörnum, eins og til dæmis handþvotti, spritti eða grímunotkun. Kerecis vísar til þess að ritrýndar vísindagreinar hafi leitt í ljós að fólk sýkist aðalega veirunni í gegnum nefhol. Hún taki sér bólfestu í slímhúð nefholsins og geti þar magnast og dreifst. Úðin eigi að afmynda veiruna og eyðileggja hana áður en það gerist. Þetta eru fitusýrur sem leysa upp vírusin eða fitulagið á vírusnum, alveg eins og handsápan gerir á höndunum okkar. Þá gerir, myndir þetta varnarlag í vitunum okkur sem leysir upp vírusin um að andarar annað sér. Rannsóknir á úðanum hjá Utah State University hafa lofað góðu. Þar eyddust 99,97% veirunar þegar henni var blandað saman við úðan í tilraunaglösum. Rannsóknir á fólki standa nú yfir, meðal annars á Landspítalanum í umsjón COVID-göngudeildarinnar. 15 hið minnsta hafa farist í miklum flóðum í Telangana héraði á Indlandi. Met úrkoma hefur verið síðasta sólarhring og eyðileggingin mikil. Flóðin hafa rutt burt húsum, vegum og öðrum mannvirkjum. Flóð hafa raskað lífi tæplega 10 milljóna manna í Suður-Asíu á árinu. Talið að 100.000 búi við matar og lyfjaskort vegna hamfaranna. Samtals hafa 550 manns farist í flóðum á Indlandi, í Bangladesh og Nepal síðan í júní. Samherji skoðar að setja upp laxeldisstöð í Helguvík þar sem áður átti að vera álver Norðuráls. Það skýrist fyrir áramót hvort af því verður. Vilja yfirlýsing á milli Norðuráls og Samherja fiskeldi sem hluti af Samherja samstæðinni, en samkvæmt yfirlýsingu frá fyrirtækinu það stærsti framleiðandi bleikju í heiminum með nærri 3800 tonna ársframleiðslu og 1500 tonna af laxi. Fyrirtæki þegar með eldi við Grindavík á Vatnsleysuströnd, Jölfusi og við Kópasker. Næstu skref eru þau að Samherji þá að athuga aðstæður þarna hvort að þetta hentar þessar starfsemi sem þeir eru að tala og síðan þá auðvitað að vinna með sveitafélögunum á staðnum að breyta deiliskipulagi og því sem að breyta þar til þess að þetta geta orðið að veruleika. Hvert verður söluverðið á þessu ef þetta gengur í gegn? Ég get ekki tjáð mig væntanlegt söluverð en auðvitað það þannig að söluverðið verður væntanlega lágt og einungis brotabrota þeim fjárfestingum sem að búið að fara í þarna á staðnum. Hvað hefur fjárfest mikið þetta? Það svona sem komið fram að við höfum svona í heildina fjárfest fyrir 150 miljónir dollara. Það um 21 miljardur króna á núverandi gengi. Samkvæmt yfirlýsingu Samherja niðurstöðu frumathugana vænta fyrir áramót. Húsin sem ræðir eru 23.000 fermetrar stærð á það bil 100 hektara lóð. Málið heyrir undir tvö sveitafélög, Reykjanesbæ og Suðurnesjabæ. Bæjarstjórar þessara sveitafélaga og sveitarstjórnarmenn vildu ekki tjá sig málið þegar eftir því var leitað í dag, enda fréttu fyrst af þessum áformum í gær. Norðurál hefur gefið upp að bátinn áform um álver í Helguvík enda orka ekki í boði en árið 2016 úrskurðaði gerðardómur að samningu fyrirtækisins við HS Orku væri fallin úr gildi. Við höfum ekki fengið tilboð í þessar eignir en það hafði þetta komið til okkar fleiri aðilar og sýnt áhuga. En ekki gengið eins langt á þetta? Ekki gengið eins langt á þetta. Er eitthvað kveðið á í þessar viljayfirlýsingu höfnin eða afnota henni? Ekki sérstaklega, nei.
Öflug sprengja úr síðari heimstyrjöldinni sprakk í pólsku borginni Svínosé í gær og meðan verið var að undirbúa að gera hana óvirka. Engan sakaði í sprengingunni. Undirbúningur að því að aftengja sprengjuna hófst á mánudag og þá gengu lögreglumenn hús úr húsi til að vara fólk við. 750 íbúar í nágrenninu þurftu að yfirgefa heimili sín. Sprengjusérfræðingar þurfa oft á ári að aftengja sprengjur sem bandamenn vörpuðu á þýskar og pólskar borgir í stríðinu. Bretar vörpuðu á annan tug gríðarstóra sprengja og skotmörk í Þýskalandi og Póllandi í apríl 1945. Þetta eru með öflugustu sprengjum sem varpað var á meginlandið í stríðinu og þessi fannst í skipaskurði í Svínótsje í fyrra. Sprengjan vónari 5 tonn var metri að breidd og 6 metra löng og lá grafin í sand á 5 metra dýpi. Áætlað var að sprengjan yrði orðin óvirk á föstudag en svo fór að hún sprakk í gær. Ani sporo pracy, którą włożyliśmy również w dniu dzisiejszym na dokończenie pogłębienie otworu za bombą. Umożliwiło nam to dokładne zamocowanie pierścienia dystansowego i zamontowanie samego systemu do deflagracji. System do deflagracji przed zainicjowaniem deflagracji został sprawdzony trzykrotnie, po czym przeprowadziliśmy sam proces deflagracji, który przeszedł w detonację. Styttur Steinunnar Þórarinsdóttur myndlistarmanns sem prýtt hafa þak Arnarhvols húsnæði fjármála og efnahagsráðuneytisins voru fjarlægðar í morgun. Það er myndað saman verkið Tákn og hafa vakað yfir miðborginni frá því í maí á síðasta ári í samvinnu við Listasafn Reykjavíkur list í almannarými. Steinunn segir við fréttastofu að upphaflega hafi átt að taka stytturnar niður í september í fyrra en óskað hafi verið eftir því að þær stæðu á þakinu í ári viðbót. Hún segir að stytturnar fari nú á flakk og þær verði settar upp annars staðar en ekki er komið á hreint hvert þær fara næst. Gestur Kastljós í kvöld er Sigurður Ingi Jóhannsson, samgönguráðherra. Umfjöllunarefni Kastljós kvöldsins er ástand vega, en fram kom í kveik í síðustu viku að víða pottur brotin og illa farnir vegir geta ógnað öryggi ökumanna. Umsjónarmaður Kastljós í kvöld er Lára Ómarsdóttir. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það dregur smám saman úr vindi sunnan og vestanlands í kvöld og nótt og útlit fyrir hæga breytilega átt og yfirleitt bjartviðri á morgun. En dálitla vætu síðust fram eftir morgni. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og þess má geta að staðan í leik Íslands og Belgíu er orðin 2-1 fyrir Belga. En þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Á 1500 smita eru rakin beint til tveggja hópsýkinga á höfuðborgarsvæðinu. Meira en 1500 hafa veikst í þriðju bylgju faraldursins, 88 greindust innanlands í gær. Á 10. mánuði atvinnuleysis missir maður svolítið vonina, segir kona á þrítugsaldri. Hún sækir 15 störf á mánuði en það ekkert að hafa og hún finnur starfsorkuna minga. Víða í Evrópu eru hertar aðgerðir vegna COVID-19, 116 létust úr sjúkdómnum síðasta sólarhringin í Póllandi og hafa aldrei verið fleiri. Íslenskt nýsköpunarfyrirtæki hefur þróað nef og munnúða gegn COVID-19. Hann hefur verið í prófunum á Landspítalanum og á að drepa veiruna þegar hún berst í öndunarfærin og hindrað hann í sýkingu. Samherji og Norðurál hafa undirritað viljayfirlýsingu möguleg kaup Samherja á eignum álfélagsins í Helguvík, en hugmyndin að koma þar á laggirnar laxeldi. Þessu fréttatíma lokið og komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúv.is. Við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.